Arjuna Datu Mangotan dan Bapak Ibu Guru SD. Mohon izin, informasi untuk pemilik kendaraan dengan plat BD 1015 NZ agar memindahkan kendaraannya karena menghalangi jalan. Terima kasih. UPT SD Kristen Makale 2 dari Tana Toraja, dari Divisi Drumband beranggotakan 150 personil dan ofisial. Ya, baik. Dewan juri yang terhormat, apakah sudah siap? Field Commander SD Kristen Makale 2, apakah sudah siap? Baik, Dewan Juri yang terhormat, hadirin sekalian, kita saksikan display dari Drumband UPT SD Kristen Makale 2.